درود بر شما. چطورگانید؟ منم آژی داهاک هستم. در پادکست آژی تاک همراه با شما هستم. امروز با یک ویدیوی دیگه. البته اینجا در این ساعت تقریبا شب هست، ولی خب حالا بگذاریم. قبل از هر چیز آقا سابسکرایب، لایک، کامنت، به خدا اینا برای سلامتی ضرر نداره. نه، روش تحقیق شده برای سلامتی اصلا ضرر نداره. حتما این کارا رو انجام بدید. نه تنها ضرر ندارد، بلکه چیزم داره، بونس پوینت. خلاصه توی این ویدیو میخواهم واکنش بدهم به این ویدیو، آناتومی آو هدشات از چنل دارک ساینس. برای کسایی که کم انگلیسیشون ممکنه ضعیف‌تر باشه، زیرنویس ترجمه شده به فارسی داریم. امیدوارم که جواب بدهد به اندازه کافی. معنی آناتومی، معنی که اینجا میتونیم براش استفاده کنیم، تشریح. آفرین. تشریح، تجزیه تحلیل و به قولن تشریح یه هدشات که توش چه اتفاقی میفته. بعدش هم چون حالا ویدیو کوتاه نسبتاً، چند تا کامنت میخوانیم و اینها دیگر. بریم. اگر چنلشون رو دوست داشتین حتما سابسکرایب بکنید، لایک بکنید و دیگه بنوازید برای خودتون. بریم. کیفیتم که چیزه و اینا، برویم دیگر. This video was voted for by patrons of Questions for Science. You already know what happens when someone is shot in the head. Get what you fucking deserve! They die. On the surface, yes, a headshot is a fatal wound, but beneath the gory reality, there's a lot that goes on when a bullet enters حاجی من همیشه تأکید میکنم، همیشه تو زندگیم وقتی تو یک فیلم مثلا میدیدم، توی مثلا کلیپی، چیزی، فیلمی، حالا هرچی، مثلا یه نفر به خودش شلیک میکنه یا مثلا به سر یه نفر شلیک میکنن، همیشه دوست داشتم بدونم چی میشه. همون لحظه که اینجوری میشه میمیره، همون لحظه که گلوله میخوره اینطوری میشه، چشماش یه جوری میشه، همون لحظه میمیره یا نه. پسر، یعنی یکی از دغدغه های بزرگ زندگی من با این ویدیو احتمالاً قرار حل شه. من دوست داشتم واقعا بدونم وقتی اون لحظه که گلوله میره تو سر یارو، اون لحظه چقدر درد داره. میخوام بدونم. خیلی برام همیشه سوال بود. someone's skull. First things first, in terms of firearms, we're talking strictly pistols and rifles, not shotguns. آره، چون Because a shotgun to the head is pretty self-explanatory. Let's start at the firearm, آره. shall we? When a bullet is fired from a pistol or rifle, the bullet travels through a البته اگه از اون فاصله شلیک شه، آره 100%، مثل هندونه که ترکید کلت میترکه. rifled barrel. A rifled barrel has grooves in it that cause the bullet to spin. When this بهش به فارسی میگیم خان، که اینجوری باعث میشه که گلوله بچرخه. spinning bullet penetrates the skull, its rotating motion flings cranial tissue outward. دقیقاً. اگه شنیده باشید همیشه این حرف رو در مورد جسه میزنن که مثلا انقدر از جایی که تیر خوردی انقدر، ولی از جایی که ازت میره بیرون اندازه این چیزیه که اینجا وسط صف هست. Tissue then expands to about 12.5 times the diameter of the bullet, but is 12.5 برابر، پسر خیلی عدد زیادیه. only this stretched for about 5 to 10 milliseconds and then shrinks back down to normal size. For instance, Wow. a .22 caliber bullet produces a wound of 2.7 inches.
A 38 caliber bullet creates a 4.4-inch wide wound, and a 45 caliber bullet creates a 5-inch wide wound. Though داداش 5 اینچ it's very short, the expanded cavity does a remarkable amount of damage to the skull. This wound creates a vacuum effect, causing air to rush into it, making the cranial cavity expand, causing secondary fracture lines that spread out from the wound. Most fractures occur at soft locations, like the temples and orbital plates behind the eyes. The higher power the firearm, the more secondary fracturing of the skull, especially at more thick and hard locations, like the front and back. Speaking of high-powered, what factor do you think contributes to making a bullet more damaging to the human body? Its length, چی باعث میشه که چیز بشه؟ یعنی آسیب بیشتری بزنه؟ to making a bullet more damaging to the human body. Its length, its velocity, or its weight. چرا اینقدر تاریک شدم من؟ پرگار. طول که 100% نیست. The answer is velocity. تموم شده رفت. چون تو انرژی جنبشی سرعت مهمه. 1/2 mv2 سرعت مهمه. البته m هم مهمه ولی 1/2 mv2 v میشه ولاسیتی تو اون تو اون فرمول. یعنی مثلا اگه v 2 باشه 4 به توان میرسه دیگه، مجذورشه. ولی مثلا اگه وزن باشه خیلی مهم نیست در کل، چون 1/2 m هست. حالا اگر مثلا 1/2 رو بخوای یعنی در واقع در کل فرمول هم ضرب کنی بازم اون مجذوره. فهم چی میگم؟ اون خیلی در برابر این مثلا هر چقدر عدد میره بالا این تصاعدی میره بالا. مثلا اگه 2 بشه 6 مثلا اون میشه 36 از 4. ولی مثلا اگر اون عدد رو بذاریم داخل وزن 2 باشه 2 6 هم باشه بازم 6. حالا 6 کجا 36 کجا؟ To understand why, let's look at this equation for kinetic energy. In this case, the kinetic انرژی کینتیک. من به انگلیسی نمیدونم. کینتیک رو شنیدم مثلا تو همین بازی‌ها و اینا، بازی‌های شوتر، ولی خب واقعا معنیش رو نمیدونم. چجوری نمیشه کینتیک به فارسی؟ جنبشی، وابسته به حرکت، وابسته به نیروی محرکه. جنبشی. اوکی. پس همون انرژی جنبشی رو میخواد of a بررسی کنه. bullet is equal to the weight of the bullet times its velocity squared divided by the gravitational acceleration constant تقسیم بر شتاب گرانشی. اوکی. times 2. خب همونطور که میبینید همه فرمول تقسیم بر 2 میشه. 2 که ضرب در چیز میشه، ضرب در شتاب گرانش میشه که همونی که 10 میگرفتیم همیشه تو مدرسه. خب این به توان 2، این توان نداره. This may seem like a lot, مشخصا این چیزی که توان داره. خب especially if you haven't taken physics, but allow me to make this insultingly simple. More kinetic energy equals more ouch. The higher the آجی برای کسایی که فیزیک نخوندن بذار من یه لحظه این زیرنویس رو چیز کنم. کارش نمیتونم بکنم. آها دوستان، W ضرب در V به توان 2
W میشه weight، وزن. اوکی؟ تا اینجا اوکییم. مثلا گلوله، بعد این به کیلوگرمه، احتمال میدم. تو مدرسه ما که این به کیلوگرم بود. تو مدرسه ما خدا نکشتت. حالا بعد اینم که به متر بر ثانیه بود، اینم که 10، اینم که 2، هیچی. خب میخوایم ببینیم اون انرژی چقدره. اوکی؟ فرض کن مثلا اینجا گذاشتی 10، همین جوری ها، همینجوری فرض کن اصلا گذاشتی مثلا 10، چرا اصلا گذاشتی 2 اینجا. اوکی، این 2. بعد بذار ببینم پینت رو میتونم بیارم. اوکی، ببین یکم کوچیکش کنم. خب W چیه؟ W 2، وزنه، ضرب در سرعتش مثلا 5 به توان 2 تقسیم بر 10 ضرب در 2. انرژی قضیه، انرژی جنبشی کوله‌ای که میخوره پس کلت به نیوتن واحدش یه چیز سمی میشه، حالا پلش کن. خب الان میشه چقدر؟ 50، 5 به توان 2 میشه 25، 2 ضرب داره 5 میشه 50، اینجا میشه 20، این میشه 2.5. گرفتی؟ حالا مقایسه کن اینو، مثلا به جای اینجا 5، اینجا 2. اوکی؟ خیلی سمه. واکنش کو داداش، واکنت کو ناموسن. اینا واکن. خب معداد داداش، من الان داشتم با چی می نوشتم؟ عجب بساطی دارم و 2 آفرین به توان 2 تقسیم بر باز همون 20، چون اون که ثابته همیشه اون پایینه. این میشه 20 به 20 میشه 1. اوکی، تمام شد و رفت. حالا بریم. Simple, more kinetic. قضیه این بود که چرا آقا نگاه، اصلا خیلی چیز ساده ای بود، خیلی چیز ساده ای بود. مثلا 2 تا عدد بود گذاشتیم داخل اون فرموله، میخواستیم مقایسه کنیم که ببینیم اگر وزنش بیشتر باشه بیشتر آسیب میزنه، انرژیش بیشتره، یا اگر سرعتش بیشتر باشه. یه بار سرعته بیشتر بود، یه بار وزنه بیشتر بود. از 2 تا عدد چیزم استفاده کردیم، 2 تا عدد بالام استفاده کردیم، 2 و 5. اون باری که وزن 5 بود 2.5 شد، اون باری که سرعت 5 بود 2.5 بود، اون باری که وزن 5 بود شد 1. گرفتی؟ تمام شد و رفت. اگرم میخوای مثلا دیگه بیشتر از این بدونی، واقعا من نمیتونم کمک کنم. Ouch. The higher the kinetic energy of a bullet, more equals make this insultingly simple. More kinetic energy equals more ouch. The higher the kinetic energy of a bullet, the more damage it does. And we can prove mathematically how velocity does this. So let's make everything a value of 10. Okay, آره، so همه چیزو ثابت یه دونه 10 انتخاب میکنیم. Weight is 10, the velocity is 10, and the gravitational constant is also 10. We run the equation and the kinetic energy is 50.
Okay, great. When we double the weight of the bullet, the kinetic energy also doubles to 100. اما اگر سرعت رو 2 برابر کنیم Now, if we double the velocity, the kinetic energy does not double, it quadruples. تمام شد و رفت. When there's more kinetic energy, there's just overall more damage. We're talking a stronger pressure wave through the skull, more external gases going into the head, more secondary fracturing, and even splitting of the skull itself. This is why rifles are more lethal than pistols, not because of the weight, but because of the velocity of the round. Now, سرعت دور منظورش راوند منظور اون گلوله است برای دوستانی که دارن زیرنویس رو میخونن. let's look at what happens inside the skull. When the bullet punctures the skull, it creates an entrance wound, about the size of the bullet. If it exits the skull, it creates an exit wound many times larger than the bullet itself. آجی این سولاخه خیلی باله. نگاه مثلا چه میدونم یه شلنگی چیزی کردن تو کلش آب پر کنن. This happens in nearly all mediums a bullet passes through, whether it be plastic, metal, wood, or bone. This is because as the bullet passes through the medium, it creates a shockwave in front of it which widens. الان که اینجوری توضیح داد خیلی دردم گرفت. Additionally, the bullet may rupture or mushroom, increasing its surface area. As for the interior of the skull, the bullet causes the bone to bevel. The best way I can illustrate this process of beveling is with a piece of Swiss cheese. This side of the cheese is where the bullet hit this interior of the skull. The bullet causes the bone to bevel. The best way I can illustrate this process of beveling is with a piece of Swiss cheese. This side of the cheese is where the bullet enters and is very clean and small. This side is where the bullet exits and is very wide and flared out. This flaring chips pieces of the skull and launches them into the brain, causing more damage. Once in the brain, 3 things can happen to the bullet. 1, it can slow and stop. If it loses enough of its energy when it pierces the skull, it will stop in its path inside the brain, probably at the other end of the skull. 2, it passes cleanly through, or 3, it ricochets inside the head. Of the 3, the خیلی بده. چرا؟ کمانه نکن دیگه ناموسن، برا چی کمانه کنی؟ وای چرا کمانه کنه؟ فرض کن تیره اینجوری بیاد چپلق بخوره به این دوره بیاد دوباره بره اونجا، یه بار دوباره بیاد مثلا بخوره به اینجا دوباره. حاجی نه خیلی دردم گرفت. the head. Of the 3, the least common is the third, accounting for about 20% of all bullet paths. حاجی 20% احتمالش هست. If the round was fired from a high-powered rifle, it will most likely pass through. If it's fired from a pistol, it will likely stop in the brain or ricochet. آی داداش منو با همون تفنگ اولیه بکش. کو با چی زدی؟ M1 بود؟ Fired from a high-powered rifle, it will چیز بود؟ برنو بود؟ داشت نمیدونم هر چی بود. منو با همون بکش مشتی. most likely pass through. If it's fired from a pistol, it will likely stop in the brain or ricochet. Also, interesting fact, most skull ricochets aren't like this, where the bullet bounces off at an angle. Though it does happen, but not frequently. In the majority of ricochets, the bullet follows the round groove of the skull. The skull is actually very strong, and the bullet, having lost so much energy passing through, simply glides along the groove, sometimes sitting just beneath the scalp. Finally, what happens to the brain in this خیلی بده. چرا؟ میشینه بالای همونجا داداش، نمیخوام بشینه اونجا ناموس. بیا برو خونتون، بیا برو اصلا از این داداش، از این بالا برو، از این بغله رد شو ها، از این بالا برو. whole ordeal? Well, it's bad. The brain is a It's bad مشتی. It's bad. آقا میگه نگاه، میگه جمجمه خیلی قویه استخونش. خب
وقتی که میخوره به سر میره تو خیلی از انرژیشو از دست میده. به خاطر همین احتمال اینکه اینجوری صاف دوباره برگرده خیلی اصلا نیست. Very strong, and the bullet, having lost so much energy passing through, simply glides along the groove, sometimes sitting just beneath the scalp. Finally, what happens to the brain in this whole ordeal? Well, it's bad. The brain It's is bad solid مشتی. It's fucking bad. چی داری میگی؟ inelastic and incredibly soft organ. Unfortunately, these properties do nothing to reduce the damage the brain receives from a نه gunshot. نه In contrast, elastic organs such as your intestines, stomach, and bladder receive less damage from gunshots. The energy Chero. from the pressure wave is dissipated because the tissue stretches. However, solid inelastic organs like your liver, pancreas, kidneys, heart, and brain receive full damage from the pressure wave. وای وای پسر نه چه بد. Because the tissue does not stretch. Finally, the distance the bullet travels from the barrel to the head can also determine how damaged the brain is. If the shot is far enough away, the bullet may actually bounce off the head. It'll still cause a wound similar to getting hit in the head with a baseball bat or a hammer, but again, داداش نظر چیه اصلا به سرم شلیک نکنی؟ دوست عزیزی که میخواد به سر من شلیک کنه سلام نجورسن. داداش به سرم شلیک نکن لطفا. بزن به داش بزن اینجا. ببین من این بغل وای میسم بزن اینجا و من ادا در میارم. خب نزن نزن عزیز من میدونی نزن داداش چرا میزنی؟ میگه ناموسن اگه حتی داخل نره انگار با چکش زدن تو سرت. من نمیخوام یکی با چکش بزنه تو سرم. it won't actually penetrate the وای! خیلی بده آجی نگاه similar to getting hit in the head with a baseball bat وای! or a hammer, but again, it won't actually penetrate the skull, but will still do severe damage. Of course, the هی دوباره میزنه که تاکید کنه داداش بازم دمج میزنه بازم آسیب میزنه شوخی نداره. دهنت سرویس. these shots are well over 100 yards away and are from low-powered firearms like damage. Of course, چی؟ these shots are well over 100 yards away 100 یارد سلاحای گرم کم قدرت. 100 یارد میشه چقدر بابا؟ این آمریکا هم دهن ما رو سرویس کرده. یارد قشقی یارد 2 متر. مرسی. چرا 9 چرا 9 دوام نیست؟ چرا این چیه؟ کی گفت اصلا اینا رو؟ تقریبا 90 متر 100 متر. and are from low-powered firearms like a pistol or a 22. Contact shots, on the other hand, where the muzzle of the firearm is placed on the victim's head and then به دوستانی که به سرشون از این فاصله از قرار شلیک بشه از همینجا هر کس سلام. fired turns the brain into a literal pulp. This happens for two reasons. Firstly, the bullet has the highest velocity when it strikes the skull, delivering the most energy possible. Remember this equation? Secondly, the hot expansive gases that are behind the bullet follow it into the wound. These gases then expand in the victim's brain, pulpifying it, as well as causing the skull in some cases to split open. With all this being said, believe it or not, headshots are not 100% fatal. On average, they're 90% fatal given the right circumstances. In my next video, I'll discuss how and why some people have managed to survive a headshot and still live to tell the story. Also, recently a lot of you have been asking me what my background is in, and I work in immunodiagnostics, which is really fun. چی diagnostics؟ بذار ترنسلیت نکن. A lot of you have been asking me what my background is in, and I work in immunodiagnostics,
خب این چی میشه؟ آها، داشت خیلی کلمه طولانیه، من اصلا حوصله ندارم بخونمش. به فارسی چیه ترجمهش؟ تشخیص ایمنی؟ تشخیص ایمنی که میدونم دایگنوزو ایمونو میشه تشخیص ایمنی، ولی تشخیص ایمنی کجا؟ تشخیص ایمنی کی؟ شبیه یه چیز نیم صنعتی، انگار صنعتی آزمایشگاهیه. حالا اوکی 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 داداش، زنده باشی، دمت هم گرم، عجب حرکت زدی حقیقتا، نایس. ویدیو خیلی خفن بود. which is really fun. But being a scientist and just reading research papers sometimes isn't enough for research for my videos, especially when I talk about medical procedures and I work in a totally different field. That's where my dad comes in. He's a retired ICU nurse of 37 years, and he's seen a lot of stuff. He's been a big help for me, especially on some of my medical videos that get down to real specific حاجی طرف پدرش 37 ساله چیه؟ lot of stuff. Dad comes in. He's a retired ICU nurse of 37 years, and he's seen a lot of 37 سال خدمت کرده پدرش به عنوان پرستار، بعد خودش هم مثلا بگی نگی دیگه دانشمند حساب میشه دیگه. معمولا توی کشورهایی که توی کشورهایی که معمولا، نه همیشه، کشورهای پیشرفته، کشور جهان اول اینجوریه که مثلا یه نفری اگه خودش تحصیل کرده است، یه مثلا مدرک تحصیلی مثلا خوبی داره، یه شغل خوبی داشته، احتمال این که پسرش دخترش هم همین مسیر رو بره میره بالا. خلاصه ویدیو خفنی بود. بذار یکی دو تا کامنت بزنیم. Respect to the dude who tried this out and told everyone how it works. میگه دم اون کسی که رفته از نزدیک این کار رو انجام داده، بعد به این گفته که این به همه گفته. دمش گرم. هر کار ناموسن. خیلی کامنت ها طولانیه ناموسن، اصلا حوصله ندارم بخونم. بذار ببینم. You should do how different types of bullets affect you when shot like a hollow point, FMG etc. گفته آره مثلا مقایسه باید بکنی گلوله های مختلف اگه بخورن مثلا به سر چه اتفاقی میفته. یه کس دیگه هم گفته که خیلی ویدیوی آموزنده بود واقعا. آقا واقعا ناموسن نگاه کنید، بذارید واقع بین باشیم، یکم انسان‌های خوبی باشیم، یه لحظه بیایم عقب. خیلی به نظرم ویدیوی آموزنده بود واقعا. من واقعا چیز یاد گرفتم. اینکه زمانی که از نزدیک شلیک میکنن، گازهایی که از اون اسلحه شلیک میشه همراه با، یعنی پشت سر گلوله داره میره تو مغزت، این یه چیزی بود که یاد گرفتم. چیز دوم این بود که ممکنه گلوله دوباره تو سرت برگرده، اینو یاد گرفتم. Holy goddamn Christ bro. بعد دیگه چی؟ آها، اینکه ممکنه اصلا از 100 متری اگه با یه اسلحه دستی، مثلا کمری، منظور دستی کمری به شلیک کنم، ممکنه مثلا تیر تو سرت نری ولی باز خیلی آسیب میزنه. این به چیزی بود که یاد گرفتم. چیز دیگه ای که یاد گرفتم این بود که 10% مواقع افراد میتونن زنده در برن. خیلی جالب بود برام. ولی خب باز اون
جواب سواله که میخواستم و نگرفتم. یعنی اون سوالی که من داشتم این بود که اون جواب سواله این بود که اون لحظه‌ای که تیر میخوره بهت، مغزت، عصب بدن توی که تیر خوردی چجوری، چه حسی داره؟ آره. خب این ویدیو دیگه قرار نیست خیلی طول بکشه دوستان عزیز، همینجا 30 دقیقه‌ای تمومه. خب اگر خوشتون اومد از این ویدیو، این چنلشون هست 703,000 کا سابسکرایبر داره. دارک ساینس channel. Subscribe to it if you like and like the content. It was actually very fun and informative. دیگه همین. خلاصه باز میبینمتون. خیلی داد و بیداد کردم دیگه، ببخشید دیگه. داد و بیداد میکنیم. اگه خوشتون نمیاد برید اون جایی که داد و بیداد نمیکنن. خب آره، تا خدا هست مشکلی نیست. چش رو هم بذاری هاشمی نیست. شاب خیابون مورته.